Зынаргъ телекӕсджытӕн, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рауагъд абон. Студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Политикон тыхтӕ ӕрбаиу кӕнын ӕмӕ ахсджиаг закъӕттӕ райсын. Парламенты ног сӕрдар ӕрдзырдта закъондӕттӕг органы куысты райдианы фӕдыл. Иран ӕмӕ Хуссар Ирыстон. Нӕ республикӕйӕн фӕзынд ног хӕларадон бӕстӕ. Иууыл рагондӕр професси медицинон кусӕджы бон банысан кодтой Цхинвалы. Фынддӕсаздзыд лӕппу фӕхуыдыг горӕты цады. Абон 13 сахат ӕмӕ 45 минутыл Уӕлвӕткон уавӕрты министрадмӕ фехъусын чындӕуыд, зӕгъгӕ, цады дӕлдон кӕны сывӕллон. Бынатмӕ ӕвӕстиатӕй ацыдысты Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнджытӕ. Лӕппу цады йӕхи надта йе мбӕлттимӕ ӕмӕ йӕ бон нал ссис былмӕ ралинк кӕнын. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ йӕ ӕмгӕрттӕн бӕргӕ бантыст лӕппуйы цады былмӕ раласын. Уӕдмӕ ӕрбахӕццӕ сты ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмӕ тагъд ӕххуысы машинӕ дӕр. Кӕд ма йын дохтыртӕ бынаты фыццаг ӕххуыс бакодтой ӕмӕ йӕ рынчындонмӕ аскъӕфтой, уӕддӕр сывӕллон нал фервӕзт. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Парламенты ӕвдӕм ӕрсидты депутаттӕ ӕрывнӕлдтой сӕ куыстмӕ. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, парламентӕн иууыл сӕйрагдӕр у бӕстӕйы социалон-экономикон размӕцыды стратегион закъӕттыл бакусын. Хуссар Ирыстоны парламентаризмы райдыдта ног этап. Ӕвдӕм ӕрсидты депутаттӕ ӕрывнӕлдтой сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Республикӕйы закъондӕттӕг органы сӕргъы слӕууыд парти Иугонд Ирыстоны сӕрдар Тадтаты Алан. Йӕ фыццаг хӕдивӕгӕй ӕвзӕрст ӕрцыд парламенты раздӕры сӕрдар Гасситы Петр. Парламенты сӕрдар ӕмӕ ноджыдӕр дыууӕ хӕдивӕгӕй ӕвзӕрст ӕрцыдысты парти Адӕмы иудзинад-ы сӕрдар Чилӕхсаты Владимир ӕмӕ Адӕмон партийы сӕрдар Плиты Александр. Готовы к конструктивному диалогу со всеми политическими силами, которые представлены в парламенте, и не только в парламенте, а со всеми политическими силами, которые на сегодняшний день есть в Республике Южная Осетия. Потому что все политические силы, они представляют какую-то часть нашего общества, нашего народа. И игнорировать вот мнение и пожелания этого народа, требования этого народа мы, конечно же, не можем. Парламенты сӕрдар нымайы, зӕгъгӕ, ӕрмӕстдӕр хицауады къабӕзтимӕ ӕмгуыстгӕнгӕ гӕнӕн ис сӕйраг хӕстӕ сыххӕст кӕнын. Ӕхсӕнады ӕппӕт фарстытӕн дӕр дзуапп дӕттын хъӕуы оперативон ӕмӕ растӕй. Те позитивные шаги, которые на сегодняшний день есть у президента Республики Южная Осетия, у правительства Республики Южная Осетия, мы будем только способствовать, чтобы эти позитивные шаги, то хорошее начинание, которое есть и ощущаем на сегодняшний день, чтобы оно более усиливалось, чтобы не было никаких противоречий, необоснованных, неличностных противоречий между исполнительной властью и законодательной властью. Конечно, законодательная власть имеет свое слово, имеет свои позиции, и мы свои позиции будем отстаивать и перед исполнительной властью, и перед всеми ветвями власти, конечно же, как законодательный орган, но я говорю, что это будет только без личностных каких-то отношений. Парламенты ног сконд сӕйраг хъусдард здӕхдзӕн ахсджиаг стратегион закъӕттӕ ӕххӕст кӕнынмӕ, цӕмӕй ахъаз кӕной адӕмы царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Мы будем, конечно же, работать над всеми законами, и мы знаем, что на сегодняшний день есть у нас некоторые законы, которые противоречат друг другу, и мы постараемся их свести мировым стандартам, чтобы законодательство Южной Осетии было на уровне мировых стандартов, чтобы не было вот таких каких-то противоречий между конституционными законами, другими законами, нормативными актами. И что я говорю, что наше государство, оно социально ориентированное. И больше упор будем делать, конечно же, на те законы, которые будут способствовать улучшению жизни нашего населения, социальных гарантий. Парти Адӕмы иудзинад-ы сӕрдар, Парламенты сӕрдары хӕдивӕг Чилӕхсаты Владимир нымайы, зӕгъгӕ, Парламенты ӕвдӕм ӕрсидты раз лӕууы ног хӕстӕ ӕмӕ сӕ аскъуыддзаг кӕнын хъӕуы ӕвӕстиатӕй. Ӕвзӕрстыты агъоммӕ фӕлӕвӕрдтой бирӕ ныфсытӕ ӕмӕ адӕм кӕуыл баууӕндыдысты, уыдон ныр хъуамӕ ӕрывналой ӕппӕт хӕстӕ дӕр сӕххӕст кӕнынмӕ. Фыццагдӕр мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг, ӕвзӕрстытӕн чидӕриддӕр хъӕлӕс кодта Собиборты мидӕг зал адӕмӕн. Уымӕ тынг скодтой поддержка. Абон адӕм кӕмӕн схъӕлӕс кодтой, уыцы депутаттӕн, уый депутаттӕ сты, сты патриоттӕ. Ис ахӕмтӕ, кӕцы ногӕй бавдыстой парламентмӕ. Ис сын дзӕбӕх хъуыдытӕ, хорз хъуыдытӕ, кӕцы адӕмы проблемӕтӕ зонынц, уый федтам мах дебатты дӕр, ӕмбырдтӕ куы арӕзтой адӕмы хсӕн, уӕддӕр. Мӕн фӕнды, цӕмӕй уыцы хъуыдытӕ ӕххӕстгонд цӕуой парламенты иумӕ. Ӕз ӕй выбортӕмӕ зыдтон, чифӕнды марша парламентмӕ, уӕддӕр парламент хъуамӕ иумӕ батӕмбӕлӕм, иууылдӕр кӕрӕдзи ма дих кӕнӕм, мӕ адӕмӕн саразӕм, цы набисад кодтам выборты рӕстӕджы ӕви. Парти Адӕмы иудзинад парламенты райста ӕртӕ депутатон мандаты, фӕлӕ иннӕ депутаттимӕ бахъахъхъӕндзыстӕм адӕмы интерестӕ, райсдзыстӕм республикӕйӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг закъӕттӕ, бафтыдта ма йӕ ныхасмӕ Чилӕхсаты Владимир. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, парламент у кӕй тыххӕй, адӕмы тыххӕй, хицауад кӕй тыххӕй у, хицауад адӕмы тыххӕй. Хицауадмӕ парламент абон хъуамӕ кусой иумӕ, хъуамӕ адӕмы интерестӕ хъуамӕ иумӕ скъуыддзаг кӕной. Мӕ джусиудзинад куы нӕ, уӕд абоны онг ницы не сӕджын сарӕзт. Мӕ мах, конечно, вӕрдзыстӕм фарстатӕ хицауады раз дӕр, алкӕй раз дӕр, цӕмӕй адӕмы фарстатӕ ма кӕной фыццагдӕр уӕлейӕ. Мӕ иумӕ кусыстӕм иннӕ партитимӕ дӕр иумӕ, цӕмӕй уыцы хъуыддӕгтӕ мах скъуыддзаг кӕнӕм адӕмы пайдайӕн. Парламенты депутаттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, иумандатон зылды ӕвзӕрстытӕм рахизын дӕр бандавдзӕн депутатты архайд фӕивыныл. Кокойты Анжела, Коцты Заринӕ, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ираны уагъд цыд экономикон форум, хайад дзы райстой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Форумӕй ӕрыздӕхгӕ делегацийы уӕнгты йӕхимӕ райста президент Бибылты Анатоли. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Базарадон-сӕудӕджерадон палатӕйы сӕргълӕууӕг Ӕлборты Алан президентӕн хыгъд радта горӕт Тегераны бизнес-форумы хайад райсты фӕдыл. Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ Иранмӕ ацыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министрады делегацийы сконды. Сӕ балцӕн фыццаг рады дӕр уыд зонынадон ӕмӕ бастдзинӕдтӕ сфидар кӕныны нысаниуӕг. Форумы Хуссар Ирыстон раразмӕ кодта модулон технологитӕ. Цель наша была познакомиться с торгово-промышленной палатой Ирана более близко. Вышли на палату внешней кооперации, которым было очень интересно услышать про нас. И я уверен, что не за горами тот день, когда иранский бизнес найдет, нащупает здесь свои интересы. Ираны ӕддагон кооперацийы палатӕйы минӕвӕрттӕ раразмӕ кодтой Хуссар Ирыстон бабӕрӕг кӕныны фӕндон. Бибылты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ бӕстӕ цӕттӕ у Иранимӕ ӕмгуыст кӕнынад ӕмӕ бастдзинӕдтӕ райтынг кӕнынмӕ. Мы прекрасно знаем, что Иран является таким местом серьезным на Ближнем Востоке, да и вообще в регионе в целом, ближайших, и очень активно сотрудничает с ближайшими странами, очень активно сотрудничает и с Российской Федерацией, и это дает нам возможность, чтобы развивать эти отношения, торговые отношения, экономические отношения развивать, может быть, насколько это возможно, и банковскую сферу развивать, наверное, и культурные отношения уже через те связи и знакомства, которые вы там сделали. Я думаю, что это очень перспективное направление, и отрадно, что именно торгово-промышленная палата уже ездила туда и искала возможности экономического сотрудничества между нашими странами. Июлы мӕйы кӕрон Тегераны уагъд ӕрцӕудзӕн арӕзтады фӕдыл равдыст. Хуссар Ирыстоны базарадон-сӕудӕджерадон палатӕйы дӕр фӕхуыдтой равдысты хайад райсынмӕ. Мы это будем расширять и сделать все для того, чтобы взаимные интересы были и Южной Осетии в Иране, и Ирана в Южной Осетии. И не обязательно только между двумя странами, есть и третьи страны, с которым можно найти выход через Иран и, соответственно, Ирану через Южную Осетию. Тедеты Роза, Кусраты Тамерлан, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Гуфта Къуайсамӕ фӕндаджы арӕзтадон куыстыты дыккаг этап дарддӕр цӕуы. Афтӕ ма Къуайсайӕн йӕхи мидӕг дӕр цалцӕггонд цӕуы цалдӕр уынджы. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитет арӕзтадон куыстытӕ кӕны горӕт Къуайсайы. Ацы аз дзы хъуамӕ асфальтгонд ӕрцӕуа ӕртӕ уынджы. Асфальтмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ конд цӕуынц Хетӕгкаты Къостайы уынгыл. Ивгъуыд аз ыл кусын райдыдтой Къуайсайы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарад, фӕлӕ уыдонӕн сӕ бон не сси, сӕхимӕ цы хӕстӕ райстой, уыдон сыххӕст кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ объект лӕвӕрд ӕрцыд паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-мӕ. Асфальт кӕныны куыстытӕй дарддӕр ма фӕндагон службӕтӕ кусынц Гуфтайы Къуайсамӕ фӕндаджы вазыгджын фадгуытыл дӕр. 37 километры конд цӕуынц инженерон куыстытӕ, цӕмӕй сыджыт ма алӕбыра, уый тыххӕй дзы аразынц сӕрмагонд сис дӕр. Часовола хъӕуы фӕндаг у уынгӕг. О, проблемон нын уыдис цӕрджытимӕ, уымӕн ӕмӕ сын сӕ забуртӕ арӕзтой тӕккӕ фӕндаджы былыл. Мӕушы вопрос, оши рӕстӕг уже скъуыдджаг у, мӕ рывнӕлдтон фӕндаг фӕтӕн кӕнынмӕ, мӕ сом байдайджыстӕм бетон кӕнын. Аразынц ма фӕндаджы фӕрсты донлӕдӕрсӕн къанаутӕ дӕр. Ацы хъуыддаг ахъаз кӕндзӕн фӕндаджы змӕлды ӕдасдзинадӕн. Второй этап Гуфтаг Къуайсайы фӕндагӕй ма баззадис 22 миллионы аргъ куыстытӕ. Уымӕ гӕсгӕ мах ӕххӕст кӕнӕм, мӕнӕ Надарвазы бынмӕ сарӕзтам ныллӕг подпорный къултӕ. Сӕ дӕргъ у 297 метры. Уже куыстытӕ уже фӕуд сты, дарддӕр кусӕм, мӕнӕ хъуамӕ саразӕм берегоукрепительный куыстытӕ. Лалыты Мураты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕмбӕлон хъусдард здӕхт цӕудзӕн фӕндаджы фӕрстӕм, уымӕн ӕмӕ къӕвда ӕмӕ митдӕттӕ фӕласынц дур ӕмӕ хуыр, ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн фӕндаджы былгӕрӕттӕм иудадзыг хъӕуы хъусдард здахын. Кокойты Анжела, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Медицинӕйы професси у иууыл рагондӕр професситӕй сӕ иу. Ахӕм адӕймаг нӕ разындзӕн, царды иу хатт чи нӕ бахатыд дохтырмӕ. Нӕ республикӕйы медицинон кусджыты номыл сӕ профессионалон боны хъуыстысты арфӕйы ныхӕстӕ. Афтӕ ма къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕй. Медицинон кусӕджы боны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Дохтыртӕн, медицинон хотӕн, техникон кусджытӕн сӕ профессионалон боны цытӕн арфӕ ракодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта медицинон къабазы ӕппӕт кусджытӕн сӕ куыст ӕмӕ профессионализмы тыххӕй. Медицина является собой не только пример душевного призвания, это в современных условиях и непрерывное медицинское образование. Это и стремление познать, освоить новые компетенции, достичь новых уровней в качестве оказываемой медицинской помощи. Это те приоритеты, которые республика обозначила перед Министерством здравоохранения, и те приоритеты, которым мы следуем на сегодняшний день. На плечах многих из здесь сидящих сотни тысяч спасенных жизней. И я искренне верю, что с внедрением новых технологий, с расширением спектра оказываемой помощи, благодарность населения республики будет множиться месяц от месяца, день ото дня. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий сӕрмагонд хъусдард аздӕхта Хуссар Ирыстоны медицинӕйы райрӕзты фарстытӕм. Арӕзт цӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй медицинӕ схиза уӕлдӕр ӕмвӕзадмӕ. Я искренне поздравляю вас с вашим профессиональным праздником, поздравляю врачей, поздравляю средний медицинский состав, младший медицинский состав, поздравляю, конечно, всех фельдшеров и самое главное, конечно, поздравляю ветеранов отрасли медицинского обслуживания. Это те люди, которые передавали опыт, это те люди, на которых вы равнялись. На самом деле, сегодня сфера медицинского обслуживания в разы повысилась. Сегодня у нас есть отделение гемодиализа. Сегодня у нас есть новый современный хирургический комплекс. Сегодня у нас есть, делается, вернее, и строится современнейший родильный дом. Сегодня у нас есть детская поликлиника, где нашим детям оказывается высококвалифицированная помощь. И что самое главное, сегодня есть прочные связи с Российской Федерацией по медицинскому обслуживанию, которое нам позволяет с уверенностью смотреть в будущее и быть уверенным, что качество и уровень медицинского обслуживания будет повышаться. Мадзалы равдыстой фильм, ӕрвылбон дӕр адӕмы цард чи ирвӕзын кӕны, уыдон тыххӕй. Арфӕйы ныхӕстӕ хъуыстысты ӕнӕниздзинадыл аудын ӕмӕ ӕрвылбон дӕр адӕймаджы мӕлӕты дзӕмбытӕй раласыныл чи кусы, уыдон номыл. Къорд медицинон кусӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг схорзӕхджын кодта майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕй, цалдӕр та дзы райста Хуссар Ирыстоны сгуыхт дохтыры нӕмттӕ. Я хочу от имени медиков поблагодарить вас за столь высокую оценку нашего труда. Мы работаем во благо людей и впредь будем стараться поддерживать и здоровье населения Южной Осетии. Тедеты Роза, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ дарддӕр эфиртӕй сӕ иуы. Куыд горӕты, афтӕ районты дӕр арӕзт цӕуы хъазӕн ӕмӕ спортивон фӕзуӕттӕ, фӕлӕ нӕма бирӕ районты нӕй, рӕзгӕ фӕлтӕр сӕ сӕрибар рӕстӕг кӕм ӕрвитой, ахӕм бынӕттӕ. Афтӕ у микрорайон Хурзӕрин-ы дӕр. Ног микрорайонты арӕзтады рӕстӕджы инфраструктурӕйы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хай у нырыккон спортивон ӕмӕ хъазӕн фӕзуӕтты арӕзтад. Горӕты хицӕн районты уыдон ӕвӕрд ӕрцыдысты горӕты администрацимӕ бахатыны фӕстӕ, фӕлӕ проблемӕ ӕнӕхъӕнӕй аскъуыддзаг кӕнын нырма не нтысы. Сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕд сӕ сӕрибар рӕстӕг кӕм арвитой, ахӕм хъазӕн ӕмӕ спортивон фӕзуӕттӕ арӕзт кӕм не рцыдысты, уыцы районтӕй сӕ иу у микрорайон Хурзӕрин. ამიყვაზამ ოშეპოლე ებზარპოლე ავენანაკპოლე აშეპოლე ასფალტ ორესტუმა ფაყაზამიჯმა კამანდარი იაკახს კორემაი ვახავმა ისტენფარისი მა კამანდართა იაპოლჩიკი აბუნეფავე მა ოცალვე. Min baltima goraz ყაზონ ბაიდან უშურან იქარდაგ მა ქოხონ ბაიდან ვად ოფტათენ ნაფარისენ ბაიდა ფალა აშრან ნაკახთა თუნგფარისენ ბაიდან ჩქოხონ ბაიდან ვად აშრან და ხორზოით ქარდაგ ჯკსვარი გოი სეიტკათა და შამაი ბურთიფასდა მოთახომა მოგრან. Микрорайоны бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты адӕм цӕрын райдыдтой 2010 азы. Уӕд ӕрывнӕлдтой микрорайоны хӕрзарӕзтадмӕ дӕр. Бацалцӕджытӕ кодтой кӕрты зӕронд хъилаугӕнджытӕ ӕмӕ змис калд кӕм уыд, уыцы бынат. Сӕвӕрдтой дзы беседкӕтӕ, бандӕттӕ ӕмӕ бырондӕттӕ. Ӕмӕ хъуыддаг ууыл фӕцис. Хӕдзӕрттӕм ӕввахс спортивон фӕзуаты арӕзтадӕн бындур ӕвӕрд уымӕй размӕ ӕрцыд. Фӕлӕ ӕбӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ сфӕнд кодтой арӕзтад ӕруромын. Ныр ацы бынат фӕцис кӕрдӕг ӕмӕ къутӕры бын. Афтӕмӕй бонӕй-бонмӕ пырх кӕны спортивон фӕзуаты бындур. Хурзӕрины микрорайоны бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты ис 120 фатеры ӕмӕ 20 коттеджӕй фылдӕр. Иу стӕм хӕдзарӕй дарддӕр алкӕмӕн дӕр ис 2-3 сывӕллоны. Уый та дзурӕг у, цӕрджытӕн сӕ фылдӕр кӕй сты сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕд. Микрорайоны сывӕллӕттӕй тынг бирӕ, къаннӕджытӕ дӕр, подростктӕ дӕр ӕмӕ стыртӕ дӕр. Нӕдӕр джыгыццылтӕн и бынат акӕсут ма, каруселтӕ уыдысты, уыдон дӕр нал сты. Средний подростоктӕн футбольный бынат нӕй, мӕ уӕртӕ акъошкъатӕ ныпырх кодтой, сывӕллӕттӕ сты ныкъуырынч пуртимӕ, акъошкъатӕ ныпырх кодтой. Иуыл стыртӕн та вообще бынат нӕй, мӕ кӕд бакӕнон озынчмӕ хауын сӕхи рид кӕнын байдайынц. 10 азӕй фылдӕр цӕрджытӕ хъаст кӕнынц алыхуызон инстанцитӕм, цӕмӕй микрорайоны территорийыл саразой хъазӕн ӕмӕ спортивон фӕзуӕттӕ, фӕлӕ сӕ хъаст баззайы ӕнӕхъусдардӕй. Чиновниктӕ сын цы ныфсытӕ бавӕрынц, уыдон баззайынц ныхӕстӕй. Амыдысты вроде бы хицауад иуылдӕр амыдысты вроде бы. Мӕнӕ проблемӕтӕ загътам вроде бы. Чидӕртӕ нын сабайсат кодтой, фӕлӕ имӕ хъӕуы иу хатт ма ныццӕрдзыстӕм ӕмӕ снабаминад кӕндзыстӕм. Десяти годӕй фӕстӕмӕ ам нӕдӕр зали, нӕдӕр полей. Мӕ сывӕллӕттӕ ролис-болис кӕнынц. Фӕсивӕд сӕхи тыхтӕй спортивон хатӕн сарӕзтой ӕдзӕрӕг бӕстыхӕйттӕй сӕ иуы. Ӕрбахастой йӕм, кӕмӕн йӕ къухы цахӕм спортивон инвентарь уыд, уыдон. Ныр алы ӕхсӕв дӕр сӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвитынц спортӕй архайгӕйӕ. Ин алкӕмӕн дӕр фадат нӕй мӕ горӕтмӕ кӕнуй сӕ сывӕллӕтты тренировкӕ кӕнынмӕ. Уый тыххӕй баззадысты сывӕллӕттӕ афтӕ. Мӕнӕ бакӕсут. Чидӕр зал нӕхи тыхтӕй, чидӕр сарӕзтам афтӕ, фӕлӕ нормали дуар дӕр нӕй. Проблемӕ аскъуыддзаг кӕнынмӕ сӕ хъус ӕрдардзысты ӕви нӕ, ацы фарсты фӕдыл мах бахатыдыстӕм горӕты администрацимӕ. В связи с неоднократными обращениями жителей микрорайона Солнечный и ввиду того, что здесь проживает много людей, в том числе детского населения, администрация города запланировала на девятнадцатый год обустроить и установить детскую площадку, где могут проводить свой досуг младшее поколение. Хурзӕрины микрорайоны цӕрджыты ныфс ис, ӕввахс рӕстӕджы сын арӕзт кӕй ӕрцӕудзысты ног спортивон ӕмӕ хъазӕн фӕзуӕттӕ. Тыбылты Эльвира, Харибаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы районы скъолаты рауагъдонтӕн бацӕттӕгонд ӕрцыд концертон программӕ. Музыкалон номыртӕй дарддӕр ма рауагъдонты номыл хъуыст арфӕйы ӕмӕ разӕнгардгӕнӕн ныхӕстӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Ӕрвылаз дӕр Цхинвалы районы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл хайад районы скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕн бацӕттӕ кӕны цытджын мадзал. Ахӕм мадзал уагъд ӕрцыд 2011 азы дыууын рауагъдонӕн дӕр. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ рауагъдонтӕн арфӕйы ныхӕстӕ загътой сӕ хиуӕттӕ, ахуыргӕнджытӕ, ныййарджытӕ. Сӕ дарддӕры царды хорз фӕндиӕгты арфӕтӕ ракодтой Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Бибылты Валери ӕмӕ районы ахуырады хайады сӕргълӕууӕг Лолоты Барис. Арфӕ уын кӕнын абоны стыр бӕрӕгбоны тыххӕй. Ирон ӕвзаджы ис ахӕм ныхас фарн, уырыссагау хуыны небесная благодать, ӕмӕ фӕрнджын ут зӕрыбонтӕм иуылдӕр. Адӕмы хорзӕх уӕд, адӕмы хорзӕх мах уӕд царды, уӕдӕ Хуыцау хорзӕх дӕр уыдзӕнис. Фӕнды мӕ, цӕмӕй сымах макуы рох кӕнат уӕ райгуырӕн хъӕу, уӕ райгуырӕн скъола ӕмӕ уын 11 азы дӕргъы цы ахуыргӕнджытӕ фӕфыдӕбон кодтой, уыдон. Фӕндараст ут стыр цардмӕ. Цхинвалы районы скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ сабидӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ рауагъдонтӕн бацӕттӕ кодтой музыкалон номыртӕ. Скъолайы агъоммӕйы сабитӕ кӕд нырма хорз не рӕхсынц, уӕддӕр зӕрдӕбын архайдтой сӕ номыртӕ ирд ӕмӕ аивӕй равдисыныл. Рауагъдонтӕн сӕ разы лӕууы вазыгджын хӕс, уыдон хъуамӕ равзарой сӕ сомбоны професси. Рымбырдуӕвджытӕ сын загътой арфӕйы фӕндиӕгтӕ ахуыры дӕр ӕмӕ ма дарддӕры царды дӕр. Цӕмӕй уой куырыхон, куыстуарзон ӕмӕ кӕмфӕнды ма уой, уӕддӕр Ирыстоны кад бынмӕ макуы руадзой. Мадзалы кӕрон арвмӕ суагътой алыхуызон рӕсугъд шартӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацийы уӕлахиз абон. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, райсом 12 июня Цхинвалмӕ Мӕскуыйӕ Александровский садӕй кӕй ӕрласдзысты ӕнусон арт. Республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕй кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон у ӕмӕ хайад райсой акци «Свеча памяти»-йы, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн театралон фӕзуаты изӕры 7 сахатыл. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ, кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.